نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou pas sa nef premie zour de Zulhijja, e la nou pe antam so 10em zour, bann meyer zour ki ena lor later, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki pena okenn zour ki bann bonn aksion pli eme opre d'Allah ki sa bann zour la. E Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou pas ladan. Answit, li termine lor 10em zour par enn de bann pli gran aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan dan sa zour la, se vers disan enn zanimo pou le plezir d'Allah, sa ki nou apel enn sakrifis. Sa ki nou apel enn sakrifis. Nou pou trouv ki dan din Islam, enn moman de kontantman, sa ki nou apel enn fet, li pa vinn exsepte apre avwar ki finn ena bann ibadat avan. Le Eid, li vinn avan, li vinn apre 29 ou 30 zour ki lapersonn finn gard roza. Answit, Bakrid, li vinn apre 9 zour ki dimoun la finn fer ibada dan sa bann meyer zour la. Laksion de sakrifis, li pran plas depi evennman de Ibrahim alayhi salam, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn li pou sakrifie so prop garson, sel garson ki li finn gagne a set epok la, lor enn laz bien avanse, li finn soumet a sa lord la. Avan sakrifis pran plas, ena enn soumision ki finn vini avan. Fodre Ibrahim alayhi salam, li soumet a tou sa ki Allah dir li. Se pou sa ki li inn aksepte pou sakrifie so garson. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara, ayat 131, "إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين." E kan so Rab dir li, "O Ibrahim, soumet," li dir, "Mo soumet a twa, o Rab de tou bann lemond." Ibrahim alayhi salam, li soumet an premie. Lasoumision, li amenn li ver so prop madam an premie. Answit, li amenn li ver so zanfan, ki li, zot enn fami ki batir lor lasoumision anver Allah. Vedir kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou enn kiksoz, "سمعنا وأطعنا", nou tande ek nou obeir. A okenn moman, Ibrahim alayhi salam pa'nn soumet li a so kiltir. A okenn moman, Ibrahim alayhi salam pa'nn soumet li a so tradision. A okenn moman Ibrahim alayhi salam pa'nn soumet li a so prop papa. Malgre ki bannla, malgre ki dan sa lepok la, ti ena konbien kiksoz ki kont sa ki li pe amene, me selman li kontigne. Li kontigne. Ser frer, ser, letan ariv sa moman ki Ibrahim alayhi salam pran so garson, amenn li dan Mina. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Saffat, "فلما أسلما وتله للجبين." E kan li'nn soumet, e li'nn vir so garson lor so vizaz, kan li'nn ariv lor sa nivo de soumision la, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Ibrahim, to finn respekte rev ki to finn fer. To finn soumet a lord ki to finn gagne." Lakestion ki poze, eski kan li finn amenn le sakrifis, apre avwar ki li finn soumet, eski Ibrahim alayhi salam finn fer kit tapaz avan sa? Eski li'nn kriye tou bann tribi ki ti ena dan Makka sa zour la? Li'nn dir zot, "Vinn gete, mo pou al koup likou mo garson la pou fer Allah plezir." Eski Ibrahim alayhi salam dan sa moman la, li'nn fer sa pou ki dimoun koz li apre, sa enn bon dimoun sa, li'nn aksepte sakrifie so garson akoz Allah? Eski Ibrahim alayhi salam finn fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala amenn lakoreksion pou pli devan, kan li dir nou dan Sourah Hajj, ayat 37, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Pa pou atenn Allah, ni zot laviann, ni zot disan. Me selman se sa taqwa ki ena la, sa ki pou amenn ver Allah. Se sa taqwa la. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li pa get konbien zanimo nou'nn koupe. Li pa get konbien por nou'nn pran. Li pa get konbien laviann nou'nn gagne. Me selman ki Allah gete, eski dan to leker to'nn gagn lapiete? To'nn gagn taqwa? To'nn gagn lafreyer? Sa inn amenn twa pou rapros twa plis avek to Kreater? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala gete, ser frer. Ser frer, ser, depi dezane, alhamdulillah, parski pena nanye ki pas lor sirfas later exsepte par lapermision d'Allah. Leres se zis bann bahana, sa bann rezon ki arive. Enn fey pa bouze exsepte par lapermision d'Allah. Depi dezane, nou trouv nou pe viv dan bann plas ki nou gagn fasilite lor nou azan. Nou gagn fasilite dan nou bann masjid. Nou kapav aranz enn masjid. Nou kapav donn nou azan. Nou viv par lord Allah dan enn plas ki si enn madam oule kouver, a enn pwin ki mem li kouver so vizaz, li gagn plas dan fonksioner. Nou viv dan enn plas kot nou gagn fasilite gagn laviann halal. Nou gagn fasilite fer nou kourbani. Si nou ena pou kontign sa lalis la, nou ale mem. A okenn moman, pa pe dir sa lakoz gouvernman la, hein. Nou dir bien, so lakle, so portkle, so soley, so lapli, tou parey sa. Me la nou pe koz faver Allah lor nou. Sa rob la inn amenn nou dan enn plas ki nou gagn sa bann fasilite la. Li ankor pe fer faver lor nou. Demann bann ki res dan bann plas ki pa kapav donn azan. Demann bann ki res dan bann plas kot kourbani, zot bizin atann labatwar telefonn zot, dir zot vinn sers ou laviann. Demann bann ki fer letour zis pou gagn bout laviann halal pou zot kapav manze. Lerla ki nou pou al realiz, "O Allah, be ki to'nn fer pou mwa alor?" O twa paran, o twa zenes, nou konpran, wi, enn fwa par lane sa evennman la vini. Me enn fwa par lane pa permet twa dezobeir Allah. Ser frer, ser, pou sa lane la, pa kone si pa zot inn revolte. Kan ou tann sa son motosiklet la, ena inn vinn namaz ar sa motosiklet la, la. Ena inn vinn namaz ar sa motosiklet la, la. Li parmi nou la. Kan ou get, azordi, kan ariv sa moman la, Eski Ibrahim alayhi salam ti fer dan enn fason parey? Nou pe swiv li la? Par pran sa kamion la, met komie dimoun lor la, pou montre kwa? Ou imazinn ou 2 er dimatin. Mousalman, mousalman, hein? Ou tann sa tapaz la? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li pa parmi nou enn selwi ki pena pitie pou nou bann gran dimoun. Komie gran dimoun inn deranze la? Komie? Kot bann paran la ete azordi, frer? Kot sa zenes la so konsians? Ou kone ki vinn pli grav la? Devlopman ki'nn pran. Zot fer live lor TikTok. Ki limaz Lislam nou pe done? Ena par expre pas enn sel lakord pou larg de zanimo, zis pou kre sa tam-tam la. Frer, ou anvi gagn lide? Demann ki bann komanter ki pase lor la. Demande ki bann komanter pase lor la. Ki limaz Lislam nou pe done? Sa lasoumision? Sa ki nou pe swiv Ibrahim alayhi salam? Be nou pa'nn konpran los. Nou pa'nn konpran, frer. Kan raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan sa dimoun la mont lor enn bef, sa bef la vire get li, dir li, "Per Allah, pa'nn kre mwa la pou fer sa. Inn kre mwa pou labour later." Bef la koze, frer. Mo pa'nn vinn rakont ou zistwar pou fer ou pa dormi la, hein? Ou al tcheke kan ou rant lakaz. Bef la koze. Be twa, tou sa ki to pe fer ar bann zanimo la, zour kiyama to krwar li pou koz ar twa? Komie ki swadizan exper dan bef la? Zot kone ki lizie enn bef, li pa konn profonder. Dimann zot. Laster li pou tande, li, wi, mo ti kone. Oh, seki to kone, twa. Enn bef, ser frer, ser, li pa konn profonder sa, so lizie pa permet li. Lakoz sa, li ena lizie isi. Kan li gete, li trouv zis enn presipis devan li. Se pou sa ki li sote kan li desann dan kamion. Parski li pa resi konpran, ena zis 3 pie ant kamion la avek twa. Komie konn sa, frer? Me selman li exper dan bef. Kot exper la pase? Akote de laplak. Ladan danze la kot vini? Danze la kan nou get Soura Anfal, Soura 8, ayat 53, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ذلك بأن الله لم يكن مغيرا بنعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Sa, par sa, kone ki Allah pa retir enn faver lor enn group, lor enn pep, osi lontan ki pep la pa rod fer sa limem. Vedir li oule sanz sa faver la. Kouma? Par servi faver Allah dan dezobeisans. Par servi faver Allah dan dezobeisans. Ser frer, ser, nou dir li. Zot kone parfwa par lord Allah, alhamdulillah, tou grander pou Allah. Kan mo donn zot lexanp, mo pa donn zot lexanp apepre mwa. Mo bizin inn tann kiksoz. Bizin enn kikenn ki'nn rapel mwa kiksoz. Kelke mwa de sela, dan mem plas ki nou reste, enn lalwa inn pase lor oter sertin zot bann akt dadorasion. Tansion lot lane to trouv lalwa vini pou twa aster, hein? Tansion lot lane to trouv enn lalwa vini konsernan to kamion, eski li gagn drwa sarye bef? Tansion lot lane enn lalwa vini apre 10 er aswar, to pa gagn drwa fer livrezon. Pa mwa ki pe dir ou sa, hein? Mwa, mo pe raport sa ki nou pe zwe, frer. Mwa, mo pe raport sa ki nou pe zwe la. Pa vinn dir Muslim bashing. Parski pena dan din sa, ki Muslim bashing? Ki dan din sa, tronpe, tir lesapman, fer tapaz? Pena nanye fer dan din Islam, hein? Pa krwar imam pou fer fron komin pou vinn diskit to kes la. Parski la, se zis to pasion ki pe deroule la. Kan imazinn ou, sa tifi la, sa fam la, li lor motosiklet 2 er dimatin, to mari kote? Ki'nn ariv twa? Twa ki pe vey zanfan lakaz, ki sa? Get kot nou'nn arive, frer. Nou pa dir enn nivo, get bases ki nou'nn arive. Faver Allah pa anleve, exsepte par kiksoz ki nou fer par nou prop lame. Pou bann zenn ki pa kone, dernie pwin ki mo rapel zot par lord Allah, kone Bakrid ti enn konze piblik dan sa plas ki nou reste la. Dan lezane 80, inn anleve. Ziska zordi, 46 an apre, nou pankor gagn li, hein? Nou pankor gagn li. Ou met mousalman minis, ou met li ki ete, ou ankor pe rod enn konze piblik, ou ena enn sel ou. Pa krwar Place d'Armes ki'nn desid sa, hein? Se lao la ki desid sa. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. Se li ki desid tou lao, answit li avoy sa lor later. Bann la tir enn kiksoz ki ou ti deza ena. Ziska zordi ou pa kapav ranplas sa. Parski pa zot ki deside, frer, Allah ki desid sa. Pa atann ariv nivo plis ki sa, frer. Asim nou responsabilite. Kone sa bann aksion ki'nn pran plas la. Letan ou met sa live, et cetera, pa zis mousalman ki get sa. Pa zis mousalman ki get sa. Ki limaz nou pe done? Konbien tan pou ale koumsa? E demin kan faver Allah anleve, فلا تلومن إلا نفسك. Pa blam personn exsepte nou prop nafs. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala, kan dir nou dan Sourah Al-Hajj, ser frer, ayat 36, والبدن جعلناها لكم من شعائر الله. والبدن, se bann betay. Se tou sa bef ki nou trouve la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li'nn fer sa pou nou, من شعائر الله. Parmi bann pivo, bann sign d'Allah lor later. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa konparezon la, parey kouma kan li dir nou dan Souratul Baqara, إن الصفا والمروة من شعائر الله. Sertennman, Safa ek Marwa parmi bann sha'airullah, bann sign d'Allah. Sa bef la, Allah subhanahu wa ta'ala inn konpar sa avek Safa Marwa, frer. Sa bef la, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li mem nivo kouma enn masjid, kouma azan dan nou din. Sa bef la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li mem martaba kouma Kaaba. Se bann kiksoz ki montre nou sign lexistans Allah subhanahu wa ta'ala. Gete kouma ou pou fer li aster ou. Si Rabbul Alamin finn donn li sa nivo la, twa to pe trouv li enn zanimo lor kat lapat, me so kreater pa trouv li koumsa selman li. So kreater trouv li enn kiksoz sakre. Kone ki nou pe fer li, frer. Donk, parmi bann rapel ki vini, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou, pa koup bann zanimo ki ena bann mankman, li bwate, li malad, li meg, li bogn, pa koup sa bann zanimo la. Parski parmi bann sign Allah, pa amenn bann sign ki ena mankman. Allah subhanahu wa ta'ala amenn zot laz. E parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, par laparol de Profet sallallahu alayhi wa sallam, konsey nou, donn li manze bien. To aste enn bef, manze to pa kapav aste. Lakord to pa kapav aste. Konpran ki mo fer, frer? Li amenn sa boud la, Li amenn sa sha'airullah la lakaz. Answit, li donn li dipin tranpe dan delo. Apre, li gete, li kone li pe al mor, li pa pe manze. Pandan de bann ane, li manz lor pork. Zame li manz dipin. So bann dernie zour, to fer li manz dipin. Answit, to gagn pou dir li pa manze. Konpran kouma nou konpran sa zanimo la e sa rab la, kouma get li, frer. E parmi bann kiksoz ki vini kom rapel, ser frer, se lafason ki nou pou abat li. Pa fer li enn fason ki li pou soufer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv sa sahaba la pe fit so kouto, li dir li, "Afala qabla hadha an turida an tamuta maytatan?" Kifer to pa ti fit to kouto avan? Eski to oule touy li de fwa? Sa zanimo la ena feeling, frer. Sa zanimo la ena feeling. Pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, to touy li de fwa. Deziem fwa, se kan to pas kouto lor so likou. Me premie fwa kan li trouv twa pe fit sa kouto la, li fini kone ki pe ariv li. Pa krwar to enn terib kan to pe debout devan li avek kouto. Kone to pe zwe avek feeling sa zanimo la. Kone to pe zwe avek feeling enn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li sakre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan le konpagnon finn dir li, "Ya Rasoulallah, inni la arhamu shatu an azbahaha." Ya Rasoulallah, mo gagn pitie pou sa mouton la kan mo koup li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "In rahimtaha rahimakallah." Si to gagn pitie pou li, Allah gagn pitie pou twa. Enn de bann mwayin ki nou kapav gagn pitie Allah, frer, kan nou get li, sagrin li selman. Kan nou get li, sagrin li, aret get li avek lizie tamtam. Kan ou trouv li dan sa kamion la, pa dir kouma li pou fer pou li sote. Aret get li koumsa, frer. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn daraja. Kouma bann lezot fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn daraja. E parey koumsa mem, pou ki nou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa vann nanye dan sa laviann la. Pa vann nanye dan sa laviann la, ni so lapo, exsepte pou nou konpran ki valer Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa, sa ki nou pe trouv kat lapat lor enn kamion, exsepte ki devan Allah li enn parmi bann sign Allah lor later. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. O Allah, sertennman, nou kone alafin de bann zour, bann pilie de Lislam pou perdi. Ou imazinn ou dan 10 an, bann zenes ki ena pou konpran Bakrid se zis deryer kamion la. Parski sunna inn ranplas par kiltir. Takbir inn finn et ranplase par fer tapaz. Spiritialite dan Bakrid inn vinn spektak azordi. De zour, de mwa, de zane an zane, nou pe perdi valer de Lislam, frer. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pou restor sa dan nou. Fer nou konn vreman limaz de nou Lislam se kwa. O Allah, pa servi nou pou detrir to din. O Allah, pa servi nou pou montre enn fos limaz de to din. O Allah, pa servi nou pou fer bann dimoun donn bann fos komanter lor to din. Me fer nou vinn parmi bann ki reprezant to din lor sa later la. Fer nou vreman vinn parmi bann ki donn sa vre limaz de Lislam la. Fer nou, atraver nou bann aksion, fer dimoun konpran ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vreman li ti enn lexanp. Frer, atraver nou, ena pe degout Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ki nou pou reponn zour Qiyama atraver sa bann konportman la? Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou. Fer nou vreman gagn le vre benefis de nou kourbani, seki nou gagn takwa. Wallah, laviann la, sa toule semenn nou kapav aste. Me selman atraver sa zanimo la, fer nou vreman rapros avek twa. Kelkeswa laksion ki pase, wallah, fer nou gagn pitie pou li. Fer nou vreman vinn enn de bann ki atraver sa zanimo la, to finn gagn pitie pou zot. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, zour Qiyama, pa priv nou de nou rekonpans de bann kourbani ki nou finn fer, afin ki sa fer pwa dan nou balans de bonn aksion, e vreman kan nou trouv Ibrahim alayhi salam devan nou, nou kapav dir li, "O Ibrahim, nou finn esey imit twa. Nou pa finn gat to tradision, nou pa finn gat to millat, parski Allah inn dir nou swiv twa, nou finn esey swiv parey kouma to finn fer kan to ti lor later." Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte de mwa e de zot tou nou bann bonn aksion. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.